Molo, wamkelekile. Kuthiwa ke la manani alapha ezantsi siwabhale ngendlela esuka kwezina ezincinci ukuya kwezi ezinkulu. Apha kuyabonakala ke ukuba abhalwe kwi-absolute value apha. Le migca le mibini lithetha ukuthi i-absolute value, ixabiso elipheleleyo. Ixabiso elipheleleyo lithetha ukuthi eli nani elingaphakathi kule migca, umga ukusuka ku-0 ukude ukuyofika kwelo nani ungakanani. Imizekelo ke apha iza kusinceda ukuyiqonda le nto. Ixabiso elipheleleyo lika-5 ngubani? Umga ukusuka ku-0 ukuyofika ku-5 ngu-5, andithi? Kuba xa sisuka ku-0 sihamba iindawo ezintlanu ukuyofika ku-5 lo ke ixabiso elipheleleyo lika-5 ngu-5. Elandelayo, apha sinexabiso elipheleleyo lika-9 minus 7, i-absolute value ke xa sithetha isiNgesi ka-9 minus 7. U-9 minus 7 ngu-2 ke lixabiso elipheleleyo lika-2 ke apha esilifunayo. Ke ukusuka ku-0 ukuyofika ku-2 sihamba iindawo ezimbini qha. Ixabiso elipheleleyo ke lika-2 ngu-2, i-absolute value ka-2 ngu-2. Masithi ke sijonge le elandelayo. Apha ke sinexabiso elipheleleyo lika-5 minus 15. Apha ke sithi 5 minus 15 ngubani? Andithi ngu-negative 10. Ke sifuna ixabiso elipheleleyo lika-negative 10, i-absolute value ka-negative 10. Singayicinga ngeendlela ezimbini le. Singathi uba le nto engaphakathi kwi-absolute value signs, le migca le mibini, noba yintoni izawuphuma i-positive apha kwimpendulo yethu. Okanye ke singacinga ngendlela yokuthi ukusuka ku-0 sihamba iindawo ezingakanani ukuyofika kuloo negative 10 lo, okanye kule ndawo esiyifunayo sihamba iindawo ezi-10. Ayinamsebenzi ukuba siya ngapha ngasekhohlo okanye ngapha ngasekunene, sihamba iindawo eziyi-10. Ixabiso elipheleleyo lika-0, ukusuka ku-0 kuyofika ku-0 sihamba iindawo ezingakanani? Asihambi ke, ngu-0 kuba siyindawo. Apha ekugqibeleni ke sinexabiso elipheleleyo, i-absolute value lika-negative 3. Njengoba besenza no-negative 10, sithi sihamba iindawo ezintathu ukusuka ku-0, okanye le nto engaphakathi kule migca sibhala loo nto qha ngendlela e-positive. Yiloo absolute value ke esiyifunayo. Masithi sibuyeleni kulo mbuzo lo othi masizibhale ngendlela esuka kwezi ezincinci ukuya kwezi ezinkulu. Encinci apha ndithi impendulo, apha sijonga impendulo apha, ixabiso elipheleleyo, i-absolute value ka-0 yile encinci. Elandelayo ke andithi ngu-2, ngu-2 ke olandelayo. Nanku u-2, ixabiso lika 9 minus 7 nguye ke olandelayo. Omncinci i-absolute value ka-0, elandelayo i-absolute value ka-9 minus 7, elandelayo ke ngu-3, andithi ulandela u-3 ulandela u-2 xa sibala ke lixabiso elipheleleyo lika-negative 3. Elandelayo ke ngulo 5 lo esinaye apha, ixabiso elipheleleyo lika-5, i-absolute value lika-5. Enkulu ke kuyacaca ukuba ixabiso elipheleleyo lika-5 minus 15. Sathi ke sagqiba.